Keduk alam ke lapu lo. Aphrangsi nelitum aphan Karbi Lo Charli Jutang Terang penang asengkan All Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition kebi along bidet pen itum aphan si paper along lam nangpaklang, bangso alam abangke KCS atum aphan aro kethak. Karbi Riso Nimso Rong Aje dokok pen Inter College kepado dokok alam aputhak alanglitum aphan lam nangpaklang, si labangso alam aputhak neli mekhui ahin pen pini lamklar nangchipi kangkung. Si bangso alamklar ke lapu henlo, nelitum kechengsi aningkan 2016 March 7 achiklo si nelitum bangso Karbi Lo Charli Jutang Terang amahang pathek. Bangso amahang kepathek ahut nelitum along advisor labangke mar kedo sir Chandra Singh Tokbi si samai. Kurang bom bom pen itum chingvai thu pen itum si asai kedeng do. All Karbi Anglong Inter College pu asai dengkok, bangso dengde aphrang nelitum Karbi Anglong hamphang asong do-an pen itum chingki chethan pen bangso program dengpon ta chokji ma pen itum chingki chethan ponlo. Alanglitum pen nangpulo chok bipon pu kadokave Karbi Anglong hamphang asong an pen ta chingvai ponlo. Kachingvai ta bangso ahem along ba. Chedon sar pen itum 2017 March 27 pen chengponlo. Chengpon pen penang 2019 August 27 pen 30 an paman pon si pajut ponlo. Si laso aputhak ake hai Tokbi sahab nelitum aphan nangpu abangke KCS atum pen aro kethak mate jakong pabop. Itum jakong pabop ta kali, itum aro kethak ta kali. Nelitum KCS atum pen chingvai pon pame. Bangso abidi lake Karbi Cultural Society pensi.